Бұл Арман Қадырлы. Ол ауырып еміз дегенше, ауырмайтын жол іздеушілердің бірі. Қаншама тексеруден өту керек. Одан емделу, дәрі-дәрмектер тағы бар. Уақыт пен қаржы шығыны. Жақында бәрі өзгереді. 2018 жыл. Қазақстанда міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру енгізіледі. Мүмкін байқап көрерміз. Медициналық сақтандыру. Сіздің емделуге кеткен шығын бәріңізді өтейді. Емханалар қызметімен дәрігердің рецепті бойынша дәрі-дәрмектер. Стационар. Жоғары технологиялық медициналық қызметтер. Медбике қызметі. Паллиативтік көмек. Бұл расында тиімді. Медициналық сақтандыру. Біз сіздің денсаулығыңыз үшін қызмет етеміз.